Amani hoi a kuan a hung vah phei an ham, bawn lho lah a, tui lah a hung kichiam hon ahi. Nang min ipi awng? Nang min sei tak. Chongpi, ama min khaw la? Nunkim. Ching a hum khat lai hon ta. Tui lah ni kichip zi hon lo ta. Ni han nai maw. La tho hon di chu tui lian ahi a. Khai la thi ta, thi ta, thi ta, thi deu ta chu. A nu a pa hon zong hin a kivetsui lo ham i ti hi chapang a tha thang ing hon. Tui lai ta a hi ti hi chapang i va dawhsa le le hi. Danger le hi tui lit to yo ta ti. Tui lah a kichiam hon a bawn nang ta i tawh. E, na kichipna la, na fian chu la. Hoi a na kikoi ta. Hoi a na kida tho. Hoi ta la, ka mu he he na ka la pi. Chapang haw nuam ta haw pha leng leng di lai ta ahi. Chi kichai in lang chi ing ta ina. Hung ken han lo di ta chu, tui lian ahi a. Na pa min ipi ham, Chongpi? Na pa min na het lo? Na nu min bep na het lo? Ha? Nu min zong het lo? E, ka ti na nal hon var ri nang ni ma. Hi cha zong het han lo ha. Chapang tui in a tho zi chu het han lo. Tulai ta hi. Tulai ta hi maw va le le lo di.